Hey yo, what's up YouTube? This is your boy Jacob Madness and I'm back again with another one. Pa YouTube pali program ina imene imachitidwa ndi a Madness Entertainment imene amayankhula kuti Truth or Drink, kumene amaitana oyimba osiyanasiyana komanso anthu amaluso osiyanasiyana apite akacheze aziulule okha amene kuti iwo ndi ndani, amakonda chani, amapanga chani, nanga ndi zinthu ziti zimene iwowa zimawasangalatsa. Kuti programu iyi apeze chilungamo chenicheni anthuwa amawapasa kamowa ndicho linga chokuti amasuke muzoyankhula zawo zikhale za chilungamo. Let me tell you, Let me tell you. We'll be back, guys. Fusolo limeneli ndi fusolo danisa, fusolo ipa, fusolo Amonda wala. Basi. Pili chirobo. Fusolo. Pili chirobo. Tabanga sax. Komatu anthu ochuluka azizira matupi pamene msungwana oyimba dzina lake Moraro the Rapper waulula kuti wagonana ndi oyimba otchuka okwana atatu. Komanso iyeyu mukucheza kwake nkhani zake zimalunjika mu nkhani yoti iyeyi akuzichemerera kuti ndiogulisa thupi basi. Ndikupanga video iyi ndicho linga osati chofuna kunyoza koma ndingochita ripoti pa zimene iyeyu anayankhula kumapeto kwa video iyi ndikuwuzani maganizo anga ndino mukhale pamenepo. Nsikana oyimba otchedwa Moraro the Rapper wa ku Malawi wazizirisa anthu matupi pa zimene wayankhula. Nsikanayi anali ndi interview pa YouTube mu programu yotchedwa Truth or Drink, koma nsikana wayankhula uyu ena nkumati koma Moraro the Rapper ndi ndani mwati? Nsikanayo sankaziwika nthawi yonseyi kuziko kufikira kumayambiriro a mwezi wa Januwale mchaka cha 2025 pamene anapanga post chithunzi chake pa Twitter atagwira thako lake. Ndipo ku Twitterko monga Amalawi anthu anayamba kumunyoza, kumutukwana, kumulalatira, komanso izi zinapangisa kuti nkhani ichoke ku Twitter ipite pa sambalija la Facebook. Ku Facebook anthu anayamba kugawana zithunzi za msungwanayo zomwe ndi zopasa chidwi chifukwa cha matatu komanso zobola kapena kuti ndolo. Nothing will change. I'll keep posting the way I do, proud about my body. Like, I'm that girl. Nobody can even make me think otherwise. Nobody can shake my confidence. Zimene zili pa thupi lake mbwe. Atagwedeza pa Facebook ndi zithunzi zakezo, kenako panapezeka kuti anajambulisa chithunzi ndi mnyamata wina oyimba wa kumangochi. Patangotha masiku okwana atatu zinapezeka kuti mnyamata amene anajambulisa naye pa chithunzi uja wamangidwa ati chifukwa chokuti anali pa ubwenzi ndi mwana wa zaka 16. Pamene anthu anayamba kuganizira kuti ndiye kuti msungwana wa zaka 16 yo ndiye kuti ndi Moraro the Rapper chifukwa cha chithunzi chimene chinaponyedwa pa mikozi chimene chinkaonesa Moraro the Rapper ndi mnyamata wina wa kumangochi amene ankamangidwa. Ndayankhula kuti zaka 16 koma apolisi anayankhula kuti zaka 14. So tiyendipitini nkhani yathu. Nkhani inatchuka kwambiri ma social media kuti Moraro the Rapper wamangisa oyimba, koma omangisa oyimba uyoyo sanali iyeyo ayi, ndipo Moraro the Rapper sizinkamukhuza. Kutchuka uku kunampangisa nsikanayo platform yoyamba kuzigulisa ku dziko la Malawi kuti iyeyo ndi oyimba. Ku Facebook anali ndi anthu omusatira okwana 600 okha, koma chifukwa chakupanga trend kwake zinapezeka kuti m'masiku okwana 4 okha Facebook page yake kuli anthu omusatira upitirira 16,000. Ine nangori inu muzininyoza ine ukuzikuyenda. So like my following went up. I had like 600. I've said without shame 600 people. Nimena kupempa in my DM. Follow my page and now I'm on 16k. I'm like 16k guys. Izi zinapangisa Moraro the Rapper kukhala oyimba osatidwa ndi anthu ochuluka kwambiri m'masiku ochepa ku Malawi. Ndipo izi zinapangisanso kuti a Madness Entertainment amuone Moraro the Rapper
komanso amuyitane ku interview imene anafotokoza nkhani zokhuza moyo wake ndipo anazifotokoza motere. Moraro the Rapper dzina lake lenileni ndi Hope Kapili ndipo iyeyo ali ndi zaka zakubadwa zokwana 22. Iyeyo ali ndi matatu okwana 12 pa thupi lake ndipo matatu 9 uthenga wake umene ulipo ndi wabwinobwino wanomo, koma pali matatu ena atatu okuti uthenga wake si wanomo, koma ndingofotokozapo motere. Mwachisanzo pa thako lake lakumanzere analembapo mawu kuti spank me daddy, zimene muchichewa kutanthauza kuti mukhonza kundimenya thako ndithu daddy. Ndipo kutsogolo pansi pa mchombo pachinena pali matatu awiri amene analemba mawu okuti idyani mofatsa ndithu, kapena mwinaso muchichewa china chophwekerako tikhoza kuyankhula kuti mudye bwino. Mfundo ina imene anayankhula pa interview imeneyi Moraro the Rapper kuti pali amuna okutchuka okwana 80 amene anamufikira kuti agonane naye, awa tikutanthauza oyimba, ndipo pa anthu otchuka amenewa ndi anthu otchuka atatu okha amene anagonana nawo, ndipo winayi ndi nduna ya boma. Ndipo mwa anthu otchuka amenewa atatu mwa iwo anagona nawo, koma ndipo pa anthu otchuka 8 amenewa atatu mwa iwo anagonana nawo koma anakana kuwatchula mayina. Mayina anatchula koma timu ya Madness Entertainment mayinawa inazisungira okha. Moraro the Rapper anafotokoza kuti mwamuna ofuna kugonana naye azikonzekera ndi ndalama zosachepera 500,000, koma ngati munthuyo angapemphe akapemphere komweko kuti achoseredwe amatha kuchoseranso ndithu. Moraro the Rapper kuti iyeyo ndi wabwinobwino ochezeka, matatu ndi kubola komanso kusuta chamba ndi kumwa mowa ndi chisankho chake chabe basi. Izi sizikumpangisa kuti iyeyo ndi munthu oyipa kapena mwina ndi munthu osiyana ndi anthu ena onse. Mu interview yake msikanayo wanenesa kuti iyeyo zozakhala ndi mwana ayi ngakhale banja samalifuna chifukwa anakhumudwitsidwapo pa chibwenzi ndiye anapanga chisankho chomazangogonana ndi anthu basi nthawi imene wayimva kuti iyeyo akufuna agonane ndi anthu. Iyeyo wati anthu amene wagonana nawo popasidwa ndalama ndi ochuluka, ndipo anati munthu yemwe wagonana naye kosiriza unali mwezi wa Oktoba mchaka cha 2024 koma chibwenzi chake chinatha mchaka cha 2022. Iye anati nthawi zina amazisangalasa ekha pomazigwiragwira mpaka amve kukoma ndithu chifukwa amuna ambiri amakanika kumufikapo mkazi. Ndikukhulupirira kuti apa sipakufunikanso explanation ina iliyonse. Msikanayo ndi ophunzira bwinobwino ndipo nkhani zokhuza ndi mkalasi ndi wabwinobwino. Iyeyo ndi mtola nkhani ndithu, ali ndi degree, ndipo iyeyo anati atakhala kuti wapeza ntchito atakuzachosa ndolo zimene ali nazo malo oonekera. Iyeyo ali ndi degree ya journalism imene anakapangira pa Mobas, ija kale inali Polytechnic. Koma funso nkumati kodi ziko likupita kuti? Pena nkumanena kuti koma oyimba watu ndiye akupanga zinthu eti. Msikana atafunsidwa za amuna amene amamusangalasa ndipo atha kuwalola kukwatiwana nawo, iye anati atha kulola kukwatirana ndi KK chifukwa amaoneka mnyamata wachikondi komanso usunga banja, koma Kalizima atha kungomulola kugonana naye. Anatinso atha kulola kukwatirana ndi oyimba otchedwa Lawi chifukwa anayamba kalekale kumufuna Lawiyo, ndi mnyamata owongoka bwino, ndipo akhonza kulola kugonana ndi Namadingo chifukwa chokuti Namadingoyo ananena nthawi ina yake kuti amakonda akazi onenepa. Choncho popeza iyeyo ndi onenepa ndi kuti Namadingo akhonza kumufira. Moraro the Rapper nkhani yake, mbiri yake, moyo wake zikuoneka ngati si wa ku Malawi, zochitika zake zikuoneka ngati si za ku Malawi. Ndimayankhula mobwereza kuti aliyense ali ndi ufulu osankha chimene akufuna, koma kacha yathu ya ku Malawi sitiloleza kumuloleza munthu kupanga china chilichonse chimene akufuna chifukwa
tili ndi ana amene tikuwasunga m'makomamo. Nthawi zambiri anawo amayang'anira moyo wa celebrity kuti celebrity amene ndikufuna kudzakhala ndi uyo. Ngati uyo akuchita zinthu zobalalika zimakhozanso kukhala likely kuti mwanayo azakhalanso obalalika. Ndani amene angafune kuti mwana wake azakhale ngati Moralo the rapper? Well, not Tinyade. Okay, fine. Ndayankhula kale kuti aliyense amasankha kukhala chimene akufuna, ndipo aliyense akhoza kukhala chinthu chimene akufuna. Ndithokoze kwambiri bambo wake ya Moralo the rapper. Save my loving father. My dad is the coolest nigga in the world. My dad, si muntodi akangoona chinthuchi, he reacts akangotele. He's really a cool nigga. For that ndiboni mathokoza because zambira mangu zitaya. So he was approached. Another mizida my screenshot, especially already I was smoking with the right dress. Of course he sees me every day with these. You can't hide them. Nah, I can't. Yeah. But like, I guess that was different because I can't dress like that at home. So yeah, he just forwarded the pictures. He's like, I found this. Which ones? Which one? How can you not dress like that? Which ones? I was like in a sort of bra and smoke was coming out of my mouth. Was it like bra or was it like? It was a bikini top. Okay. Yeah. So yeah, and then I was like, and my first reaction was like, "Iyabale, why akuzibanga edit zithuzi zanga ngati ndavula." No, it was like that. Oh, sana ziwe kuti. I said why akuzibanga edit. He's like, "If question I'm like, iyabale nizithuzi zabwino." Nangophoza, sibangisa uthi. He's like, "Ibasi internet man." Ndithokoze kwambiri bambo wake ya Moralo the rapper kukhala mmodzi mwa azibambo odekha kwambiri kumamuyang'anira mwana wawo akusankha njira ina iliyonse imene akufuna. Ndikumakhala ndi moyo wa comfortable. Yeah, munjira ina iliyonseyo. Pali mavideo ina awiri pa screen pa. Taonera. Sharp. Taonani kumeneko. Koma musawale kupanga subscribe. Bye.